بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, лъидалъун щив ирс-васиялдаса нахъе чӀвалев абун, гьелъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалараб жо цӀаличӀогун тола буго, щегорехи чӀамучӀлъизехъин букӀиналъе гӀоло. وابن عم لأبوين بهؤلاء التسعة وبعم لأب. Гьединго ирс-васиялдаса нахъе чӀвалела эбел-эмен цадахъав инсул вацасул вас, гьев эбел-эмен цадахъав инсул вацасул вас, гьев нахъе чӀвалела нехеца рехсон арав ичӀго чиясдалъун. Нехеца рехсон ун вукӀана эмен, кӀудияв эмен, гьединго вас, васасул вас, гьединго эбел-эмен цадахъав вац, гьединго эмен цадахъав вац, гьединго эбел-эмен цадахъав вацасул вас, гьединго эбел-эмен цадахъав имгӀал, гьеле гьездалъун эбел-эмен цадахъав имгӀаласул вас ирс-васиялдаса нахъе чӀвалейила. Гьединго гьев эбел-эмен цадахъав имгӀаласул вас, ай инсул вацасул вас, гьев ирс-васиялдаса нахъе чӀвала эмен цадахъав инсул вацасдалъун. وابن عم لأب بهؤلاء العشرة وابن عم لأبوين. Гьединго эмен цадахъав инсул вацасул вас, гьев ирс-васиялдаса нахъе чӀвалела нехеца рехсарав 10 чиясдалъун. Ай, нехеца гьабсагӀат цӀаларав ичӀгоясдалъунги, гьабсагӀат цӀаларав инсул эмен цадахъав вацасдалъунги, гьев эмен цадахъав инсул вацасул вас нахъе чӀвалел. Гьединго эмен цадахъав инсул вацасул вас ирс-васиялдаса нахъе чӀвалела эбел-эмен цадахъав инсул вацасул васасдалъунги. ويحجب ابن ابن أخ لأبوين بابن أخ لأب لأنه أقرب منه. Гьединго ирс-васиялдаса нахъе чӀвалела эбел-эмен цадахъав вацасул васасул вас ирс-васиялдаса эмен цадахъав вацасул васасдалъун. Хварав чиясул эмен цадахъав вацасул васги вуго, гьединго хварав чиясул эбел-эмен цадахъав вацасул васасул васги вуго. Гьев эбел-эмен цадахъав вацасул васасул вас ирс-васиялдаса нахъе чӀвала эмен цадахъав вацасул васасдалъун, щегорехи гъов эмен цадахъав вацасул вас хварав чиясде цӀикӀкӀун гӀагарав вугила, дов хварав чиясул эбел-эмен цадахъав вацасул васасул васасдасаги. وبنات الابن بابن أو بنتين فأكثر للميت إن لم يعصب أخ أو ابن عم. Гьединго ирс-васиялдаса нахъе чӀвалела хварав чиясул васасул ясал хварав чиясул васасдалъун, гьединго хварав чиясул кӀиго яс яги жеги цӀикӀкӀун ругонани, гьел хварав чиясул кӀиго ясалдалъун яги жеги цӀикӀкӀарал ясаздалъун хварав чиясул васасул ясал ирс-васиялдаса нахъе чӀвалел. Кида гъол хварав чиясул васасул ясал ирс-васиялдаса нахъе чӀвалел, кӀиго ясалдалъун яги жеги цӀикӀкӀарал ясаздалъун? Гъол бихьизабураб бутӀа босулел чагӀазе бутӀаги кьун хутӀарал босулеллъун, гъозул вацас яги имгӀаласул васас гьарулел гьечӀонанани. Ай гъол хварав чиясул васасул ясал гъозул вацас яги имгӀаласул васас гъол гӀасабияллъун, ай жодое бихьизабураб бутӀаги кьун хутӀарал босулезасан гьаричӀонанани, Гьеб мехалъ бугила гъол хварав чиясул васасул ясал ирс босиялдаса нахъе чӀвалел. فإن عصبت به أخذت معه الباقي بعد ثلثي البنتين بالتعصيب. Цингийила гъол хварав чиясул васасул ясал хутӀараб босулеблъун гьарунанани гъов гъозул вацасдалъун яги имгӀаласул васасдалъун, хварав чиясул васасул ясаз гъов вацасда цадахъ яги имгӀаласул васасда цадахъ гъов хварав чиясул кӀиялго ясалъе лъабго бутӀаги абун кӀиго бутӀаги кьун, хутӀараб босулила. والأخوات لأب بأختين لأبوين فأكثر إلا أن يكون معهن ذكر فيعصبهن. Гьединго эмен цадахъав хварав чиясул яцал, гьел ирс босиялдаса нахъе чӀвалела эбел-эмен цадахъал кӀиго яц йигонани хварав чиясул яги жеги цӀикӀкӀун ругонани, ай хварав чиясул эмен цадахъал яцал руго. Гьединго хварав чиясул эбел-эмен цадахъай кӀиго яц яги жеги цӀикӀкӀун руго, гьеб мехалъ гьел хварав чиясул эбел-эмен цадахъал кӀиялго яцалъ яги жеги цӀикӀкӀун ругел яцаздалъун гъол эмен цадахъал хварав чиясул яцал ирс босиялдаса нахъе чӀвалела. Гъол эмен цадахъал хварав чиясул яцазда цадахъ бихьинав чи вугеб мехалъни хутӀунила гъос гъол цинги хутӀараб хварав чиясул боцӀи босулеллъун гьарулела. Ай гъол яцазул вац вугонани, гъол эмен цадахъал хварав чиясул яцал гъос хутӀараб босулеллъун гьарулел. Гьеле гьединан вац вугеб мехалъни хутӀун, вац гьечӀонани, дол эмен цадахъал хварав чиясул яцал, эбел-эмен цадахъал кӀиго яги жеги цӀикӀкӀун яцаздалъун ирс босиялдаса нахъе чӀвалела. ويحجبن أيضا بأخت لأبوين معها بنت أو بنت ابن. Гьединго дол нехеца рицарал эмен цадахъал яцал ирс босиялдаса нахъе чӀвалела хварав чиясул эбел-эмен цадахъай цо яцалъ. Амма гьей эбел-эмен цадахъай цо яц хварав чиясул йигонани гьелда цадахъ хварав чиясул яс яги васасул яс. Хварав чиясул яс йигонани яги хварав чиясул васасул яс йигонани, гьелда цадахъ йиго гъой хварав чиясул цо яц эбел-эмен цадахъал. Гьеб мехалъ гьелдалъун гъол хварав чиясул эмен цадахъал яцал ирс босиялдаса нахъе чӀвалела. واعلم أن ابن الابن كالابن إلا أنه ليس له مع البنت مثلها. Дуда лъайин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, хӀакълъунго хварав чиясул васасул вас гьев вукӀунила хварав чиясул вас гӀадинан. Хварав чиясул вас вугонани, мисалалъе босун, живго цохӀо, ай хварав чиясул тӀокӀав чи гьечӀо ирс босулев, цохӀо вас гуронани, гьагъав хварав чиясул васас хварав чиясул кинабго боцӀи босулел ирсалъе. Гьединго гьав хварав чиясул васасул васги вугонани живго цохӀо, гьагъас кинабго хварав чиясул боцӀи босулел ирсалъе. Гьединан хварав чиясул васасул вас хварав чиясул васасда рехьон вукӀунила киниги, гьагъав хварав чиясул васасул васасе букӀунарила, хварав чиясул ясгун цадахъ жив вугонани, гъолъие щолеб бутӀаялда рехьараб кӀиго бутӀа гъосие щоларила. Мисалалъе босун, хварав чиясул васги хварав чиясул ясги йигонани, гъой хварав чиясул ясалъе лъабго бутӀаги абун цо бутӀа щола, дов хварав чиясул васасе щола лъабго бутӀаги абун кӀиго бутӀа хварав чиясул боцӀиялъул. Гъосие кӀиго бутӀа щолан гьаниб, хварав чиясул васасул васги хварав чиясул ясги йигонани, дов хварав чиясул васасе гӀадинан, гъой ясалъе щолеб бутӀаялъул кӀиго бутӀа щоларила гъосие, гъосие щолила хутӀараб, ай гъой ясалъе бащтӀаги кьун хутӀараб босулела гъос, ай хварав чиясул васасул васас Хварав чиясул ясалъе, хварав чиясул боцӀиялъул кӀиго бутӀаги гьабун, цо бутӀаги кьун хутӀараб босулел. Ай, 50 на 50 щолела кӀиязего, хварав чиясул ясги йигонани, хварав чиясул васасул васги вугонани. والجدة كالأم إلا أنها لا ترث الثلث ولا ثلث الباقي بل فرضها دائما السدس. Гьединго хварав чиясул кӀудияй эбел, гьей йикӀунела хварав чиясул эбел гӀадинан, ирс босулела гъой кӀудияй эбелалъе, эбелалъ босулеб гӀадинан. Кинниги гъой эбелалъ гӀадинан, гъой хварав чиясул кӀудияй эбелалъ лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа, яги гъоб хутӀараб лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа, ай росасе яги чӀужуялъе кьун, гъоб нехеца абун букӀараб хутӀараб лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа босулин абураб, гьелебги босуларела гъой кӀудияй эбелалъ, эбелалъ босулеб гӀадинан. Гъой кӀудияй эбелалъ кидаго босулеб жо бугела, гъолъие бихьизабураб бутӀа бугела кидаго кӀудияй эбелалъе анлъго бутӀа гьабун цо бутӀа. والجد كالأب إلا أنه لا يحجب الإخوة لأبوين أو لأب. Гьединго кӀудияв эмен хварав чиясул, гьев вукӀунела хварав чиясул эмен гӀадинан. Мисалалъе босун, хварав чиясул эмен гуронани, нахъе ирс босулев чи гьечӀонани, гъос гъоб кинабго ирс босула хварав чиясул инсуца. Гьединго хварав чиясул кӀудияв эмен гуронани, тӀокӀав чи гьечӀонани, гъов кӀудияв инсуцаги кинабго боцӀи босулела. Кинниги гъов кӀудияв инсуца, инсуца гӀадинан хварав чиясул эбел-эмен цадахъав яги эмен цадахъав вацал нахъе чӀваларила ирс босиялдаса. Хварав чиясул кӀудияв эменги хварав чиясул эбел-эмен цадахъав вац вугонани, гъов кӀудияв инсие анлъго бутӀа гьабун цо бутӀа букӀунила хварав чиясул, хутӀарал гъов вацасеги букӀуна. Гьединан букӀунила. Амма эменги хварав чиясул эбел-эмен цадахъав вац вукӀа яги эмен цадахъав вац вукӀа, гьелги ругонани, гьеб мехалъ гъов инсуца гъол вацал ирс босиялдаса нахъе чӀвалела, амма дедушкаца нахъе чӀваларила. وبنت الابن كالبنت إلا أنها تحجب بالابن. Гьединго хварав чиясул васасул яс, гьей йикӀунила хварав чиясул яс гӀадинан. Ай, хварав чиясул яс гьечӀонани, хварав чиясул васасул яс йигонани, гъолъие хварав чиясул боцӀиялъул кӀиго бутӀа гьабун цо бутӀа букӀунила. Гьанже хварав чиясул ясги хварав чиясул васасул ясги йигонани, гъо хварав чиясул васасул ясалъе анлъго бутӀа гьабун цо бутӀа букӀунила. Кинниги гъой, ай хварав чиясул васасул яс, ирс босиялдаса нахъе чӀвалила хварав чиясул васасдалъун, хварав чиясул васги хварав чиясул васасул ясги йигонани, мисалалъе босун, гъо хварав чиясул васасдалъун гъо хварав чиясул васасул яс ирс босиялдаса нахъе чӀвалила. Амма хварав чиясул васги хварав чиясул ясги йигонани, хварав чиясул васасе лъабго бутӀа гьабун кӀиго бутӀа букӀуна, хварав чиясул ясалъе лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа букӀун. والأخ لأب كالأخ لأبوين إلا أنه ليس له مع الأخت لأبوين مثلها. Гьединго хварав чиясул эмен цадахъав вац, гьев вукӀунела хварав чиясул эбел-эмен цадахъав вацасда рехун. Ай, хварав чиясул эбел-эмен цадахъав вац живго цохӀо вугонани, гъос кинабниги боцӀи хварав чиясул ирсалъул бакӀарула, живго цохӀо вугонани. Амма ирс босулел чагӀи ругонани, гъозие бихьизабураб бутӀаги кьун хутӀараб босула, гъо нахъе чӀвалев чи гьечӀонани. Гьединан вукӀунела дов хварав чиясул эбел-эмен цадахъав вац гӀадинан, гъо хварав чиясул эмен цадахъав вацги. Кинниги хварав чиясул эбел-эмен цадахъай яцгун цадахъ гъо хварав чиясул эмен цадахъав вац вугонани, гъолъие щолеб кӀиго бутӀа гъосие щоларила. Хварав чиясул эбел-эмен цадахъав вацасе щолаан кӀиго бутӀа, хварав чиясул эбел-эмен цадахъай яцалъе щолеб кӀиго бутӀа гъосие щоланила. Гьаниб хварав чиясул эмен цадахъав вацасе гъолъие щолеб кӀиго бутӀа щоларила. Хварав чиясул эбел-эмен цадахъай яцалъе щолила гьеб мехалъ хварав чиясул боцӀиялъул кӀиго бутӀаги гьабун цо бутӀа. ХутӀараб гъо хварав чиясул эмен цадахъ вацасеги щолила. Ай, 50 на 50 щолила кӀиязего. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, Нехеда ирс бичӀчӀизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.